Сынньалаҥын уһун өрөбүллэрин төһө туһалаахтык аастыларый? Хайдах ынньанныын, хайдах атаардын бириэмэҕин? Оҕолорбун, сиэннэрбин кытта. Саҥа дьыл хайдах аастай? Үчүгэй. Эйиэхэ бу өрөбүллэр төһө туһалаахтык аастыларый? Саҥа дьылга биһи үс күн өрөөтүбүт. Отон мин дьиэбэр душевно сынньанабын. Душевно, морально бартыр здоровый. Хынньанан утуйан үлэбэр таххыппар диэри хынньаннаам дии. Наада дуу маннык өрөбүл уһуура? Наада бэйэ булла. Эбэтэр кылгас буолуон наада дуу? Уһун ардык булла. Киһи хынньанар булла ари аралдьыйар. Выпускай индир ырах булла. Өр сынньанар наада дуо? Туһалаах дуо? Ох, наһаа халкыылаах, ороскуоттаах диэн. Биздери бор була кейин бир ахара уллаахыттакка. Таби колена хуярыннага деп например сразу хана жөкөн тохтороо числа сразу либрачы. Маннык уһун сынньалаҥ туһалаах дуу, наадалаах дуу? Мен үлэлэбэт болсантынан манавар үөрэнэр үлэлиир дьоҥҥо наадалаах буолар. Үлэһит дьоҥҥо. Мин үлэлэбэппин пенсионер. Миэнэ наада курдук семьяҕын кытта бииргэ киинэ көрө-көрө сылдьыаххын, онно-манна сылдьыахха диэтэ буоллаа дии. Квартираҕа куоракка сытар туочуйум. Надо работать. Ийэбэр өбүт диэ буола тэбиилэ эдэрдэхпитинэ. Аара уһуммут. Үлэҕэ хамсайхан аҕай. Үлэҕэр таҕыстым бүгүн. Таххат.